E fiafia lava le agaga ma le mafaufau Samoa i lou atunuu pele, ia ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu i lau tapuaiga mamana ma lau tapuaiga mamalu Samoa i so o se tafa o le lalolagi aemaise ia o fanua i tulaga e pei ona tapuaia mai ai ia le aitaumalele o so o se Samoa o lo o faapea ona saili malo i fafo mai o Samoa, ia e nai o tatou tuaa ma matua, o aiga, o nai fanau o uo ma e masani i totonu o si o tatou atunuu. Ioe. Lenei itula taeao liugalua o le tatou mafutaga Samoa e, ia, e toe ofo alofa ma faatalofa atu la outou auauna lenei o Papalii ma le ta polokalame faifaipea faatamapaua ae le polago. Ioe. E ao foi ona tatou faamua mea i Matautusa aua e ao ona tatou faafoi le viiga, le faafetai i le Atua ua faaiuina ia feau ma galuega o lenei aso. Ia, ae ioe le tatou polokalame Samoa e, o lo o faapena ona maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau, ia aemaise foi ia le ola faatauvaa o la outou auauna. Ioe. O a mai oe Samoa lou atunuu pele i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa, ia, o lo o sologa manuia fuafuaga uma a le tagata ma lana e fai, ia, i totonu o aiga, o nuu ma afioaga, ia aemaise oe le Samoa saili malo i fafo mai o Samoa i so o se atunuu o lele o lo o papaaao, ia, ma alaalatai ai ia le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ioe. Ou te toe faapea atu ai Samoa e, talofa, talofa, talofa lava. Ioe. Talofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, i le latou galuega fai i le ao ma le po, o le po ma le ao. Ioe, latou te tatalo ma talosia ia le soifua folau o oe le Samoa, ia aemaise ia ia te oe ma au le ola faaleagaga. Ia e faapena ona taitaitama ai pea le Atua o lo ta faavae i le ta folauga ia ma le ta faigamalaga. Ioe. Ae a le tapuaiga a nai ao sinasina i totonu o maota ma laoa i nai matua, faafetai, faafetai i la outou tapuaiga ua faaiuina ai foi lenei aso i feau ma galuega ma tiute fai o le paia ma le mamalu o le ta atunuu aemaise le ta Malo i Samoa ona o la outou tapuaiga. Ioe. O lo o faapea ona outou faanonomanu ai i totonu o maota ma laoa. Ia, po le fala ma ula le mulila, ia a o faapena ona saili malo ai tama fanau o le atunuu, ia aua le atinaeina o aiga o nuu ma afioaga, ia aemaise foi ia le ta faigamalo Samoa. I lenei itula o le tauliugalua lou atunuu pele, toso le tatou fala. Ia, e i ai le talitonuga o Papalii, ia ua faapena ona salalau solo ia le tele o faamatalaga ma ua i ai foi le silafia i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu tulaga e pei ona agai pea i ai ia fuafuaga fai a le ta faigamalo ua e totofia Samoa ia i lenei vaitau. Ia, 14 lenei o vaiaso talu ona tulai mai ia le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Sao na Faapito ia Tuaa, ia, Fiame Naomi Mataafa, aemaise foi le aiga Kapeneta ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aua lava galuega fai i so o se itu ma so o se vaega, ia, e atinaeina ai ia lo ta atunuu. Ioe. A o lenei foi vaitau Samoa e, ia e le o toe po malae i la outou faafofogaaga. Tulaga lava e pei ona i ai upufai o le ta faigamalo i le fetosoaina o lagona ma manatu i le avatū ma le aumai, ia, aua foi o lele o lo o tu le loma, toe 15 aso. Ioe. Toe 15 aso ona oo loa lea i le toe aso o nai Moamoa e faapena ona fili i ai, ia ma manino i ai ia tulaga uma aua faiga filifiliga a itumalo e fitu Samoa ai. Ae fai mai alu le tala o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. A, itumalo nei e fitu e ao ona outou palota i sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ao ona palota mo le FAST, ma o le tautinoga lena a le ta polokalame i lenei taeao liugalua Samoa. Mafua i se a? Aua foi o le ta faigamalo na e totofi ma o le faigamalo e i ai le tofa alofa e fua i tulaga e pei ona agai i ai ia le latou galuega fai i le taimi lenei. I le taimi lenei i le galuega fai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa ai, mo tatou tagata, mo oe le Samoa, ma a'u le Samoa, ae le mo latou. O le eseesega lena o Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei itula taeao, pei lava ona ou taua i le aso Lua, i le tatou mafutaga tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoega tutasi i lagona o Tuilaepa ma le HRPP ma i latou uma o lo o faapea ona i ai i totonu, ia, o le Itu Agai, ia po o le HRPP sa faapea ona taitaia le ta faigamalaga ma le tatou malaga folau Samoa i totonu o le 40 tausaga. Ioe. O le mea tautino e Papalii ma le ta polokalame motugaafa faatampoua ae le polago i lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugalua. A, se to lou pulou. To lou pulou ma ou faaalo, ma ou momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai i le tagata ae toa le loto. Toa le agaga ma le mafaufau, toa le upu, toa le gaioiga ma le faatinona o tulaga e pei ona tofia ai i latou e avea ma auauna i le taalo. O ai e fai agai i ai le faamatalaga a Papalii ma lau faafogafoga tapuai Samoa? O le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai. Ioe. Pei ona ou taua i le Aso Lua Samoa e ma le tatou mafutaga ia tulaga e pei ona i ai fuafuaga ma galuega fai sa faatino e le faigamalo ua mavae atu. A tulai mai le susuga ia Tuilaepa i totonu o le 23 tausaga e avea ma Palemia ma taitai o lo ta atunuu. O le a le mea na tulai mai i ia vaitau ma ia tausaga e tele Samoa ai? Na tautino le ta polokalame, a, mo latou lava, mo lo latou lava lelei, mo latou ma o latou fanau, ia, i tulaga e faapena ona le gata i totonu o galuega a le Malo, ia, ae o tulaga o le tamaoaiga i totonu o aiga o i latou nei sa faapena ona i totonu o le faigamalo a le HRPP. Ioe. A lea ua tautino le susuga i le Laauli a le Malietoa i le tele ma le anoanoai Samoa e o i latou nei o lo o faapea ona tutū faatasi mai pea ma Tuilaepa i le taimi lenei i le tele o latou kamupani ma pisinisi sa faapena o latou eli ai ia le aulo le oa i totonu o le ta faigamalo. Matautia. Matautia. Ioe. Atonu o le mafuaaga lea Samoa e o se itu ua faafaigata ai tele ma le talitonuina e le susuga i le Tuilaepa ia le tulaga o le toilalopopo ma le faiaina e pei ona i ai ia lau faiga filifiliga Samoa e i le aso 9 o Aperila o le tausaga lenei. Ioe. E le i talitonuina e Tuilaepa lea tulaga. Ae o le upu tautino e masani ona tuualaga i ai la outou auauna ma le polokalame faatamapaua ae le polaga, a, se le faavavau. E le faavavau ona finau le tagata ma le Atua. Ioe. Na sisila le lagi Samoa e i lo outou pologa ma lo tatou pologa. Na silafia e le Atua o Sapaota Samoa e le tulaga o le a ifo i ai ia lona atunuu, lona Malo o Samoa. Na silafia e le Atua. Ma o le upu tautino lena i le tatou polokalame. Ia. Ma o le mafuaaga foi lea na ala ai ona auala mai le musumusuga a le Agaga o le Atua Samoa e i o tatou tagata. A lea ua mafua ai ona tatou totofi i le faigamalo. Lea ua tulai mai ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa e taitaia ia le sa o le tatou. Mafua i se a? Silafia e le Atua o lo o i ai le tofa alofa. O lo o i ai le tofa manino. O lo o i ai le tofa agalelei i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma i latou uma o lo o i totonu o le vaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e latou te tautuaina ma galueaina ia tulaga aua le lumanai manuia, le lumanai lautele o le ta atunuu, amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Ioe. Pei ona e silafia Samoa i le tulaga ua faaautu i ai le lauga a le tama paua ae le polago i lenei taeao o le ta mafutaga. O le upu tuusao, ma o le gagana e faapena ona faaupuina ai i outou finagalo ma sou loto tatou te fagufagu ai ma tuumumusu ai i itumalo e fitu lele o lo o faapea ona faasauni nei ia le latou faiga filifiliga, ia ua ia ni sui a faipule, ia ua le nofoaiga lenei po o le paeaiga 17 o le ta atunuu. Ioe, o le upu tautino ma o le upu tuumumusu a le tama paua ae le polago, alolofa, e ao ona outou palota. E ao ona ave le faamuamua i sui ua faatutu atu e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua o i ina o lo o i ai le tofa alofa. Mo oe le Samoa ma a'u le Samoa, aemaise o ni outou alo ma tatou fanau. O se upu e le toe tau faailoina ia le tulaga e pei ona i ai le vaitau lenei i le matamata atu ma le maimoa atu o lau tapuaiga Samoa e, aemaise foi le tatou polokalame i tulaga ua agai ai ia galuega fai ma galuega faagasolosolo o lo o faapea ona galulue ai ia lana Afioga i le Taitai o le ta Malo, ia, ma le auvaa o le faatuatua. Ioe. Samoa afai tatou te maitauina tulaga e pei ona i ai galuega tetele o le ta atunuu ma le tulai mai o lana Afioga i le Alii Minisita o Galuega Tetele le Fetalaiga ia Olo, a, e matautia ia tulaga e pei ona faatinoina e lea foi Minisita i galuega lea ua maitauina i le taimi lenei. O le oo atu lava o le asiasiga a lana Afioga i le Alii Minisita i lea nuu ma lea nuu e tusa ma talosaga ma manaoga sa faapena ona tuuina mai i totonu o le Matagaluega, e leai lava se isi mea e toe faatali i ai. Ioe. Na ona tilotilo le laupepa, tilotilo le faavasega, tilotilo le faafanua, alu ma le faatonuga i le Matagaluega, faatino le galuega. Le tofa alofa lea. Le tofa alofa lea ma le tofa agalelei mo tatou tagata. Ioe. Ua leai lava pei o tulaga e pei ona i ai ia le faigamalo a le HRPP i totonu o le 23 tausaga na taitaia ai e Tuilaepa. Tele o galuega sa faapena sa latou faia sa tuu lava i le taimi mulimuli e faatoa faatino ai galuega ae ua latalata i le faiga palota a le ta atunuu. Ae a le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? Faatoa 14 vaiaso, pe 13 foi. A lea ua vaaia galuega. Ua tino mai ia le faatinoga o le latou valaauina. Ioe. Ua faatino tulaga e pei ona i ai le latou valaauina. Atonu Samoa o tulaga ia e pei ona i ai lau matamata nonofo ma lau tapuaiga ma lau silasila mamao atu i tulaga e pei ona i ai ia le ta faigamalo i le tele o tausaga sa faapea ona tatou ave i ai ia le faamuamua o le talitonuina o le faatuatuaina i le susuga ia Tuilaepa ma le Harold Bibi. Ae ua ane, o lele ua amata ona lagalaga mai i luga. Ea, o lele ua amata ona mautinoa le anoanoai Samoa o tulaga sa faatino ai e nei tagata. Sa ave i ai ia lo tatou faatuatuaga i lo latou saili lava o lo latou lava lelei, o lo latou lava lumanai, o i latou, o latou aiga ma latou fanau. I le a? I tupe a oe Samoa. I tupe e pule ai oe le Samoa ma a'u le Samoa leaga e faigata o le ta faigamalo, o le faigamalo o Samoa mo tagata Samoa. Ioe, ia lea ua matuai iloga ona tafili saunoa i ai latou nei. Tulaga foi o lenei vaiaso Samoa e ma le faalauiloa, pei ona oo atu ai ia le Heropipi i se tasi o afioaga o Safatalua, a, o le taufaaleaga. E leai lava se isi gagana Samoa e sa matauina i le tatou polokalame i le aso ananafi, o le taufaaleaga lava. Ioe. O tulaga lava e pei ona i ai ia folafolaga fai a le ta faigamalo ua e totofi Samoa, e le taunuu. Ioe. Ua oo i ai sasaaga i tulaga ua aumai ai ma lagona o i latou sa faatasi ai i lea faatasiga ma le gagana ua fesopoai ai ia lagona o le atunuu, ona o le tasi lea vaega o lo o faapea ona tele i ai le taufaaleaga ma lagona o Tuilaepa ma le vaega, o le latou faaoloatauaina, ea, o lagona ma mafaufauga o le paia ma le mamalu o tagata Samoa. Ioe. A tatou talanoa i fuafuaga ma folafolaga a le ta faigamalo Samoa, o le faigamalo, o le lagona o le Malo ua uma ona tulai mai, o le Malo sa e totofi. Le 20% a lea ua alalaga le ta atunuu i le tele, i le tele o mea ua faapena ona maua i ai le faamama avega. Ioe. O penisiona a nai o tatou tuaa ma matua. Sa tautino lava mai le amataga o le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le siitia mai i le 160 lea sa i ai a le HRPP i le masina, i le 200 ua taunuu. O faamanuiaga mo i latou e i ai manaoga faapitoa i le tai $100 ua taunuu. Ioe. O galuega e faatino, o le vai, o auala, ua a lea ua vaaia e outou fofoga ma la outou tapuaiga mo umata Samoa ai. A, ua faatino ma taunuu nisi o galuega i totonu o le 13 i le 14 vaiaso talu ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae a le miliona lea o lo o tapisa ai? A, se ua se taitaliga la outou faafofoga Samoa ai. I lagona o lo o faapea ona taumafai pea i ai ia Tuilaepa ma le HRPP e latou te faaseseina ai ia lau tapuaiga nonofo. E latou te taumafai e mimilo eseina ai ia lagona o tatou tagata mai lea poloketi taua e pei ona folafola mai e le faigamalo. O upu tuusao, o upu mai le Malo, e le o se Vaega Faaupufai mai le Malo ua e totofi. Ma e taunuu. E le mafai, e le mafai lava ona alo ese ai ia le faigamalo i tulaga e pei ona i ai le miliona. A lea ua i totonu o le Tala o le Tupe. O le a saga fai i fea le tau faasese a Tuilaepa ma le vaega i tulaga o lo o latou malaga atu ai nei i nei afioaga ma itumalo e fitu. Ioe. A o le a le uiga o le Tala o le Tupe? Lea na tautino le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ana seanoa e uma le faiga palota i le aso 9, i le filifiliga a le atunuu, i le aso 9 o Aperila, ma o loa i totonu ma faagaioi tulaga o le faigamalo ma fuafuaga a le ta Malo, e le fesiligia le miliona. E le fesiligia le miliona. Ae a? Faatoa atu totonu i le tea o le fa, fa masina, lata i le 5 masina. Ioe. Mafuaaga lena na aumai i le Tala o le Tupe, le 200,000 lea ua tuuina atu nei i itumalo taitasi e faatinoina ai tulaga uma o a latou komiti ma ofisa ma tulaga ia e e tapu vaetasi i ai ia itumalo i a latou polokalame fai ma fuafuaga fai aua le atinaeina o nuu ma afioaga ma itumalo. A le manino. Lea sa matuai tetee i ai Tuilaepa ma i latou o lo o faapena ona toe tulai mai. Ae o le fesili, o le a se lumanai mo latou itumalo i le paia ma le mamalu o le atunuu sa palotaina i latou? O le mea lena e ofo ai le polokalame ma le tilotilo atu ma lau tapuaiga Samoa e i tulaga e pei ona agai pea i ai ia lenei tau faasese ma lenei tau faavalea o lo o fai nei. Ae o le fesili lava e fesili ai ia Papalii ma le ta polokalame faatamapoua ae le polago. A, aisea lava, aisea lava le HRPP ma lo latou taitai? Aisea ua toe tulai ai ma toe agai atu ia te oe le Samoa ma tatalo atu ia te oe le Samoa ina ia alofagia. Tu, tuu mai, toe tuu mai se avanoa. Aisea? Sa ou taua Samoa i le anoanoai o fuafuaga a Tuilaepa ma le HRPP sa faataatia mai ma lo latou talitonuga e tulai mai i le Paeaiga 17 lenei. E pei ona i ai le fuafuaga i le uafu lea sa tapisa ai nei i Faleata, i le afioaga o Vaiusu. Le malae vaalele la na tiai ai le isi tatou 20 miliona. Lea sa na o le manuia ai lava ia, o sui o le HRPP ma le HRPP. La ua ai e vao io, i Tiavea i Aleipata. Tulaga e pei ona i ai faatanoa vai i Alaoa ma le anoanoai o tai 100 miliona. Sa moemiti i ai tagata nei. Pei ona ou taua ma o le upu tuusao o le ta polokalame Samoa, o fuafuaga mo latou lava, mo lo latou lava lelei, mo lo latou lava manuia. Ioe. Ae a le tulaga o galuega i totonu o le ta faigamalo? Upu tautino o le ta polokalame Samoa e talofa i ni outou alo ma sau fanau sa taumafai ma faaooga i fafo tulaga ina ia faapea ona maua le tomai. Ae a le faamuamua sa fai e le HRPP ma Tuilaepa ma le Vaega? Na ave lava le faamuamua i a latou lava fanau. Ioe. E manino. Manino lelei Samoa e lau tapuaiga i ia itu. Sa faapena ona faatinoina ma ave i ai ia le faamuamua a le HRPP ma lo latou taitai. Ioe. Tautino le Laauli a le Malietoa Samoa e, o le matuai toatele o le au eli auro la i ai i totonu o Matagaluega a le Malo i le taimi lenei. Ma ua agai i ai ia sailiiliga ma suesuega. I latou ia sa eli auro faatasi ma Tuilaepa ma le HRPP i ona Minisita ma i latou uma sa i totonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP, o lo o i ai ma nisi o lo o totoe mai totonu o Matagaluega a le ta Malo Samoa, o lo o taeli auro ai. O lo o faapena ona saga eli ai pea ia lo latou manuia. Ae fai mai nuaga, a, o mea e sau i le vete, e toe iu i le vete. Ma o le upu tautino lena a le ta polokalame i Samoa. ua vaaia foi i outou fofoga ma ou mata ia tulaga e pei ona i ai nisi o i latou sa i le HLPP ua faapena ona le i toe manuia lo latou taumafai. Tulaga sa faapena ona pei o le emo o le mata. Ia, pei o le emo o le uila le tulaga o le tupu ae, o le atinaeina o le lotoifale o nei sui. Ia, ae ua agi. E la ua amata ona toe malepilepe ifo lava. Ia, se o tatou tilotilo i ai. Mafua i se a? Aua foi o le afu o oe le Samoa ma le afu o Papalii. Ia, o le afu e oona. E le sese lea faamatalaga. O le afu, o le mea e oona. O ai se o lo o faapea ona ia taumafai pea ma le talitonuina, afai mo lona lelei i le taimi lenei, a. O le upu tautino o Papalii ma le polokalame Samoa e ma lau tapuaiga, e leai se, e leai se lumanai manuia mo ni o latou alo ma ni fanau tupu ae. Na o le mamai lava. Ioe, ma o le upu tautino lena. Na o le mamai lava ma le fetifaai solo i tulaga e oo i ai ia mea nei o upu fai o Malo, ia ma le fau Malo, ia ma le faasili aupule i ma faigamalo i tulaga e pei ona i ai taitai sa tatou totofia ma ave i ai lo tatou faatuatuaga. Ua toe 15 aso Samoa e ona taunuu lea i le aso 26 o le masina lenei. O i ina o le a manino ai ia le mata o le vai. I tulaga lava e pei ona i ai le faanaunautaiga o le ta polokalame ma le tuulologo e mafua ai ona le nofoai la outou auauna Samoa, ae ou pese pea ma ou tatalogo pea ia te oe Samoa lau pele. Ioe. E tele ma anoanoai tulaga o lo o i ai ia le siosiomaga o le ta atunuu ma lou faasinomaga oe le Samoa, o lau aiatatau e ala i lau palota ma lau filifiliga e ala i le musumusuga a le Agaga o le Atua. O i, o le a iloa ai. Ioe. Tulaga uma e pei ona tuualaga ai ia Papalii lenei ma lana polokalame faatamapaua ae le polago. Ua foi o lau palota, o lou lumanai lena. Aua lava ne i faaseseina i se gagana ma se upu a le tagata o lo o saili malo, o lo o saili e fafau i tulaga o lo o i ai lona lava tagata. Ae ao ona tilotilo mamao oe le tagata palota, oe le toeaina, oe le loomatua, oe lou tamā ma lou tinā, o se uso ma se tuafafine, o ni alo ma ni fanau atoa le 21, 5 tausaga, pei lava ona ou pese i le tele o taimi, e le o se taimi puupuu, ae o se taimi umi. 5 tausaga e ao ona i ai le atoaga o le ta filifiliga fai i le sui e tatau ai, i se ua e talitonuina o lo o ia te ia le fatu o le alofa. E le gata e alofa mo ia lava, ae mo oe ma a'u ma i tatou uma. Mafuaaga lea e ala ai na ou fagufagu ma ou tatalogo, palota, palota i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma ona sui ua filifilia. Na, mafua i se? Ua foi a silasila Samoa e ma lau tapuaiga i tulaga o lo o faataoto mai ai e le Taitai, lana Afioga i le Tamaitai Palemia, ia le taitaiga o le ta faigamalo. A, se le tau selu le ta polokalame i lana Afioga i le Sao Faapito. Ioe, e ese le matagofie tulaga e pei ona faataoto mai ai ia le faagaoioiga ma le tulaga e pei ona latou faatinoina ai ia la latou auaunaga mo oe le Samoa ma a'u le Samoa. Ua le gata i Tumua o Puleono i Salafai o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A! Samoa potopoto. Le tofa alofa lena o lo o taumafai le ta polokalame, ou te fagufagu ai ia te oe, le tagata ua e sauni mai totonu o itumalo nei e fitu, i lau faiga filifiliga ina ia fai ma le tatau, aua lava ne i faaseeteia oe i ni mea ua folafola mai ae e tou te le i maitauina ma tatou vaaia. Ae ao ona tatou palota i mea ua tatou vaaia. O a mea ua tatou vaaia, Samoa? A lea ua tino le tulaga e pei ona i ai le 200 mo nai o tatou tuaa ma matua, o e o lo o faapena ona i ai gasegase faapitoa. Ae a le 20% ua faapalasiina? A lea ua matua tilotilo. O femalagaaiga a le mamalu o le atunuu i le va o Upolu ma Savaii. Ioe. Ae a le miliona o lo o pepese ai nei Tuilaepa ma le vaega e le taunuu. A o lea foi ua toe pepese mai ma faapea mai, a, e matou te avea outou i le faamasinoga pe afai e le totofi matou nei o faipule. Ia, ta la ua malamalama lelei. O lo o avatu le polokalame a le ta faigamalo alofa Samoa. 14 sui e i totonu o le komiti a itumalo e 15 i le faipule. Ioe. La la ua fia keke, ua fia keke, la ua toe fia kengikeni i totonu o le vaega lea. Ioe. E tautino. Pe ona tautino Fonotoe, ioe, e sui taitai e le Hero PP. Ia ma nisi o i latou. Ioe. Tulaga lena, Samoa e lou atunuu pele, le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona i ai i totonu o itumalo e fitu. Ave lau faamuamua, ave lau palota i sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo o i ai le tofa alofa. O le faigamalo mo oe ma au mo nei ma taeao ma alu a, aua outou alo ma tatou fanau. O le tautinoga o le ta polokalame Samoa e, i lau faafogafoga i lenei itula taeao liugalua o le tatou mafutaga, e ilogi aso e le ilogi tausaga. E toe i ai le lagolago a le atunuu i le Hero PP. Ae i ai foi le talitonuga ma le matega o le ta polokalame Samoa, e le uma le nofoaiga lenei i tulaga e pei ona i ai ia le taitaiga a Tuilaepa i le Hero PP. Ua maua foi i ala ma tala tuumumusu tulaga o nisi o lo o i totonu o le Hero PP i le taimi lenei, ua amata ona latou talatalanoa, ioe, i tulaga o le a oo i ai le faaiuga o le faiga filifiliga a itumalo e fitu pe afai ae le ausia e le Hero PP lo latou manaoga. Ioe. O i ina o lo o i ai le tapenapenaga a nisi o sui a le Hero PP o le a faatulai ai se lafo ina ia faapea ona suia lo latou taitai. Talosia e taunuu pe afai ua popoto ma totoa i latou. Ioe. Talosia. Tulaga lava e pei ona i ai le avatū ma le aumai, ia, i mea nei o upu fai o Malo. Ia, upu fai o Malo. O le a leai se tala a le ta polokalame e fai fua i tulaga e pei ona vevesi ai tulaga e, ia, lana Afioga i le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise foi o le tali mai a le Alii sa avea ma Palemia o le ta atunuu, le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise ai o le sui o le a foi o le UN o lo o i totonu o le ta atunuu, le United Nations, i tulaga e pei ona tau faaofi atu ai e le tamaitai lea o lo o tulai mai i totonu foi, ia, o lea faalapotopotoga, ia se mau faavalevalea, leaga e faavalevalea. O Samoa, o lana tu ma lana aga. O Samoa, e i ai le mea ta, o le va tapuia. O Samoa o tagata kerisiano. Ma e i ai le talitonuga o le ta polokalame e pei foi ona tautino ia le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le tulaga o le toe faafaaipoipoina o le tama i le tama, ka igoigoe, teine i le teine, ka igoigoe. Ioe, o le a avatu nei ku faavalevalea ma ku faapaupau i fafo mai o Samoa e fai ai le Samoa e talitonu i le Atua. Ae ese atu i le epa ua e kalikali mai ai ma e taumafai e te pipii agai i o i le lagona o le sui lea o lo o i ai i totonu o le tatou atunuu. Sole, e faavalevalea. Ioe. O le tu ma le aga ma le tulaga e pei ona i ai lo ta atunuu Samoa, a, mai lava i le pule mamalu alii ma faipule. Ioe. O le ituvai o tina i faletua ma tausi o saoao ma tamaitai seia oo lava i le malosi o so o se nuu ma so o se afioaga. Malamalama lelei. A o nā mea uma e taui i le soifuaga faakerisiano o tatou tagata, ona o le galuega fai a le aiga Sa Levi i totonu o nuu ma afioaga. Ona, o oe le Samoa i lau tu ma lau aga, o lau aganuu, ia, o lau aga i fanua, ia, aemaise lou soifua ma lou talitonuga faakerisiano. Samoa e lou atunuu pele, afai o lea tatou te saili malo i fafo mai, e le uma lava le tuualaga a Papalii. I le talitonuga o la tatou polokalame Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, o lo o ia te oe ma au le malosiaga e ala i lo tatou tuualaga ma le tatou tuuvalaau. E ala lo tatou tuumumusu i ni outou aiga ma so'u aiga, o ni tau aiga o tatou tagata Samoa, lea o lo o i ai i totonu o itumalo e fitu, ina ia, ina ia ave le latou faamuamua, ave le latou palota i sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, tau i ai le solo a le tamaloa ma lau tapuaiga. Pei lava ona ou taua Samoa i le anoanoai o tatou polokalame, ma le tele o te malaga i totonu o le tatou atunuu, o le upu tautino, e le malamalama le toeaina ma le loomatua i mea la sa fai mai totonu o le Maota Fono o Samoa. E le malamalama i ai nai o tatou matua i mea la sa tapole solo i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ae ana le seanoa fesootaiga nei Samoa ai, ana le seanoa lo tatou tuualaga faatasi ma oe le Samoa saili malo, i nai o tatou matua ma aiga i Samoa, a o lumanai ai le faiga filifiliga tele a le atunuu i le aso 9 o Aperila, e le tau lau o le faamoemoe. E faapena foi se toe fagufagu ma se tuumumusu o Papalii la outou auauna i lau faafogafoga Samoa e lou atunuu pele i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. I o tatou tufono, i o tatou lologo, ia ave le tala lelei i o tatou aiga o lo o i totonu o itumalo e fitu. Ina ia ina ia palota i sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mafua i se a? Auā o le faigamalo ua tulai mai o le faigamalo e i ai le tofa alofa, le tofa agalelei mo oe le Samoa aemaise foi la outou auauna lenei. Ae a se lumanai manuia o nai alo ma tatou fanau. Ia, ma le tapuaiga tatalo a le aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga. Samoa e, o le ta polokalame lena. E i ai le talitonuga o la outou auauna, ia ua faamalieina lau faafogafoga tapuai i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Aso Toonai, e i ai le ioega o Papalii, o le a matuai tele le i'a. Ioe. O le a, o le a tele le i'a e faapena ona ou kukaina ai se kuka silisili ona manogi auā le tautuaina o oe Samoa i lau faafogafoga tapuai. Ioe. Ae mai le taimi nei, e alofa tele Papalii mo oe Samoa lou atunuu pele. Ia i ai le agalelei o le Atua Mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti o le ta atunuu aemaise le ta faigamalo ua e totofi. Ia i ai pea le agalelei faifaipea o le Atua i le paia o le aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga i totonu o le tatou atunuu aemaise o fafo mai i itu e fa o le kelope o lele o lo o faapena ona latou tauasuina ai pea le vai o le ola ma folafola pea le finagalo paia o le Atua ma ia mana le upu ma le lauga, aua oe le Samoa tapuai ma a'u le Samoa faalogologo i le Atua ma lona finagalo. Ia malutia e aao lo tatou Tama i le lagi, le Atua o Sapaota, ia le folauga a oe Samoa se i taunuu ai le ta faigamalaga i le aso Toonai o lo o muamua mai le vaiaso sa nei. Ia, faaiuina lea o feau ma galuega o lenei vaiaso sa. Ae mai le taimi nei Samoa e, ia faamanuia le Atua mo oe. O le ta polokalame lena ma o la outou auauna lenei o Papalii Fio i Vaa. Taula mo le lua lenei ma le polokalame faifaipea, Tamapoua ai le polago. E tautua ai oe Samoa, nei ma a taeao. Soifua ma ia manuia. Alofa tele mo oe Samoa. Palota, palota, palota i sui o le faatuatua le Atua Samoa ua tasi. O le faigamalo e i ai le tofa alofa mo oe Samoa le atunuu pele. Soifua.